Nes i ddechrau cneifio o ben yn hyn, dydy gwir, oedd dad i brifau gefn, a nes i ddechrau pan o'n i'n 16. Dwi'n cofio gyda i lefel wylbod, a o'n i'n dysgu o hwnnw lle. Ers hynny, dwi wedi bod ar dipyn o gyrsiau cneifio, a di trafeilio'r byd, dydy gwir, dwi wedi bod yn New Zealand 7 gwaith, a fwynhau lot, so dwi wedi stopio o'n ffordd o'n dal i stryctio. Dwi wedi bod yn andros o ffodus i gynrychioli Cymru ambell i waith, a dwi wedi bod yn Pencampwr Cymru 2 gwaith. Dwi'n meddwl efo cystadlu, mae'r buzz o'r bobl yn gweiddi ar just yn y finals pan ydych chi'n digon lwcus i gwneud nhw yn anhygoel. Dwi'n meddwl bod y Royal Welsh yn un o'r sioeau mwyaf boblogaidd yn y byd. A Corwen hefyd, dwi'n cofio bod yn y pafiliwn, hen pafiliwn yn Corwen, ac oeddwn ni methu clywed yn un meddwl bod e gymaint oedd y tols ysgwyd pan o'n i'n gwneud test erbyn New Zealand. Da chi eisiau just dal i fynd wedyn pan da chi'n cael yr teimlad yna, ne? Pwy oedd y Cneifwr yn ysbrydoli fi oedd David Fagan, oedd o just yn anhygoel. A dim fi, wrth reswm, nath o ddim ymddeol nes fod o'n i 50 dwi'n meddwl, a oedd o'n dal i gneifio pan oedden ni'n cystadlu wedyn, doedd. Wedyn oedd hynny'n dipyn o fraint gael cneifio yn erbyn rhywun fath o David Fagan, sydd yn siŵr y cneifio'r gorau sydd wedi bodoli, dwi'n meddwl, a hyd yn hyn, lle. Dwi'n meddwl fod dysgu'n un o'r pethau caleta dwi'n roed i wneud yn hun, deud i gwir, dysgu cneifio, a dwi'n sylweddoli fe mor galed ydi, a mae'n bwysig iawn fod neu bobl yn dod a dysgu'r hogiau ifinc yma a'r merched ifinc yma, de. Ia, llynedd oedd y tro cyntaf i beidio mynd allan i gneifio, ers o'n i'n ifanc iawn, deud i gwir. Fy enw yw Elgan Roberts a dwi'n byw maman mynachdy bach yn Seland Newydd. Yna 2 neu 3 yna ni wrthi bob dydd yn yr ha. Da ni'n cneifio yn ardal Penllyn a Gyfionydd fwyaf. Cneifio ryw 17,000 y flwyddyn. Dwi'n meddwl bod cael rhywun fatha Gareth, rhywun sydd yn llwyddiannus yn y byd cneifio yn andros o bwysig i wneud cyrsiau. Dwi'n meddwl bod yn bwysig i pawb wneud cyrsiau. Mae'n gwneud gwahaniaeth pan ydych chi just tips bach, mae'n gwneud andros o wahaniaeth erbyn diwedd. Bwysig iawn mynd ar gwrs, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl bod cneifio, mae rhan bwysig o cneifio ydy dal o ddafad, ynddi. Os ydych chi dal o ddafad yn y position iawn, wedyn mae'r blows yn mynd i'r lle iawn, dydyn. Ond profiad ydy lot o hynny. Mae'n bwysig iawn bod bobl yn dal i gneifio ar ôl yr cwrsus. A mwy am byd maen nhw'n gneifio, mwy am byd maen nhw'n wedi ddysgu o'r cwrs mewn ffordd, achos maen nhw'n cofio, mewn pythefnos, 2 wythnos wedyn, fydden nhw'n cofio pethau fydden ni wedi bod yn deithio nhw. O'n i eisiau cystadlu erioed, ond es i ar y cwrs yn Mae Cyswllt cynnar, a oedd genna i sioe gneifio cynrychioli Corwen yn Werddon. Es i ar y cwrs cyn mynd a o'n i'n teimlo dipyn fwy hyderus. A nes i ennill y sioe All Ireland a nathon ni ennill y tîm Corwen cynnar. Cyngor sy'n ei roed i rywun fath Elgan ydy dal i fynd a dal i gneifio. Hynny fedrith o ddefed wan, de. Mae mwy am byd o ddefed neith o gneifio gorau'n byd eithon, de.